ani kami amchai noksa nokari. Phiya ba ang norokno siniya, siniya wngkha. Abo jani dukho nangbai. Ang baksa nang kebono bono sini maya wngkha. Hambai. Ani nokni borokno phano ang sini pai maya. Jai hok. Puilano kwplai Kaitorno hambai. Mol brum brumni Kaitor. Bini jarino chwng norok. Tei puilano norok jotono ani khabai khukbai yachak tini o chikonsa pandani bisingtwi chwng malaini kaisa jora Kaitor khlai rwmani bagwi. Oro norok jotono si ani samung tangbo bisingo Vice President ni simi bobo Presidency, bono full President no ri rijak. Hai phano chwng kaisa reshuffle khlainai finally chini agini kwcham setting o ma thanglai samung wngwi. Borok jotono waisa president, waisa vice president, oro norok nukna chini secretary general, bobo secretary general, full secretary general. Chini mwchang wngkha chini borok mwchang chini Upendra Reang, AG saheb, tongo, Pantho no norok sio, Deputy Chief, chini oro kwbangma RDC, existing RDC tongo, oborok bebakno officer, jora kaisa o hoito ul swkang je oro sokpailaikha hai. Army chini kwbangma tongo, Deputy Chief, Home Secretary, ang kok khungsa bai ani tangro bisingo bebakno nini kha kaham. Tei ang o amchaini wngwi ani palrokno bo ang yachagwi nao. Norokni wngwi bo, jotoni wngwi bo, o ani kamini wngwi bo. Hai se, norok jotono sino ang norok thani kaisa nakar sanai. Tini baksa oro tongnai rokno kisa ang siniya. Hoito ang je kusungmano baksa okrano phano ang Obo ani thani kwtal ya. O Tulasiboni nokbar twi, o amchai ni nokbar watwi bebak bai nang torwi. Nakardi, ang tamnai kisa emotional wng thango. Emotional jephuru muitu wngo, kwbangma no muitu wngo hai khe. Oroni ani, oro ani takhuk bukhuk ma. O bisingo ani kami amchai noksa nokari. Phiya ba ang norokno siniya, siniya wngkha. Abo jani dukho nangbai. Ang baksa nang kebono bono sini maya wngkha. Hambai. Ani nokni borokno phano ang sini pai maya. Jai hok, belai belai hambai rwo tei ang khabai khurbai norokno yachago. Tamni khe saimanya Kaitor bo hai khe chongkha salsa ang bo oro norok baino tongwi torwi logwi tongwi manani takhuk bukhuk rok tini oro sokphai phaijak. Hai phano kisa kiphilwi phai manlai kha. Abo kaisa Kaitor naimani bisingtwi se. Kwbangma cherairok ani kusuro tongo, borok to ano bo nukya, nukliya, nukya. Hai phano o Tulasikhoro ang pori thangma ba, ani teacher rok o amchaini kwbangma tongo hai se. Hingke aswk sawi ni ang jora no ang nosto khaina muchungya. Tamo hingke belai kheno muitu mano norokno. Hingke oro tini ang nukha, chwng chini thwinairok, puilano chwng thwinairokno chwng khumbok rimani. Oro tini ang nugo, kaisa borok bini bwsano rutugwi tongphaio. Bwlai di hinwi bini buma oro sokphaijak. Bo bwsano rutuk tongo, bani bwsa kwrwi kha. Obo hai kebo tongna. Ang kisa oroni bisingo obo hai bwsa kwmajaknai chini palo thangwi sabo tong. Kisa bwjakhai ang belai kheno tamnai bwchari. Boma obo tongma tebo tongo hai khanadi belai borok obo hai tebo tongo. Obo hai tebo tongo, tamni hinkhe borok tini chini ani o palo, borok tebo achukjak tongo chini pal doi borok kha tini. Chini palo borok tini borom rijagwi bebak jagano muitu khlaijagwi tongnai. Boni bagwi ang norokno sanai. Norok kha khamdi, chwngbo kha kham. Norokni swbai ang teibo kha kham. Tamni hwnai okra wngmani tei borok bai ma tongkha. Norok buma bupha bai tongmani swbai chini o bandok bai borok tong nukha na hinwi ma hino. 35 years bo komya, baksa rok 25, 30, baksa 20, obo hai khe sacrifice khe. Dopha tei hano hamjakma bagwi. Dopha tei hano khuksa, o hamjakma khuksa bai no chwng thangkha hai se. Chwng sio obo chini ha, obo chini achaimani ha. Kusung kusung chini chuchu bora rachi, chini ancestor rok o hano swbaiwi, o hano nukhung khamani. Chwng jotono o kothoma rok sio. Phiyaba o itihaso ang thana muchungya. Tini chini borok rok bising obo nogo itihas hinwi salai tongo. Bo tamo khainai abo palmiya, swngkha khe nwng bahai khe chini dopha rokno bahai khe thansa khainai. Chwng sio thansani kok oro sai thangkha. Thansa kwrwi hinkhe chini kunu survival kwrwi, chini kunu exist no chwng romwi narwkmaya wngnai. O thansa tamtwi wngya. Obo se proshno. Chwng bolongo thangphano thansani bagwi bo chwng yak hinkhe hai. Chini dophao nini ani Debbarma, Jamatia, Reang, Kuki, omo twi hai Tipra, Dendok, Thadok, Naitong, Konya tei orba, tamnai Guna, Beri, Kathi Sua, hwnmarok abdi hai rok bai chwng oro baklaiwi pherlai mang tongo hai. Thansa wnglai simi. Aboni kokno tamo ba? Ang sabo tamo se siya. Kok ang pho sai mano, ang pho bujio. Tei keha chini kok buru sanai. Bo phan takhuk sini. Tipra kok pho sadi buji tong le. Thangnai o Jamthung bo bono ma samani. Jamthung kaisa tabuk bo bumung original tong tongo. Jamthung chini hadam takhukrokni wngkha. O Jamthung kaisa original bumung hai se. O thanda tamni hwnwi khwnao hai se. Jamthungni kok ta Kokborok hai. Hwnkhe tini chwng o Rajnagar. Rajnagar le bahai khe buphuru simi wngkha. Abo phano uansuk nainani jora phai. Chwng kebo uansukya ble. Tula sikok, tula sikok de na tula sikok. Abo phano chwng chonglai manya. Chwng abo hai jat kaisa hai se chwng. Nini nwng sabo tamo nini kok bobo hai abono bahai khe banchiri narwknani abo nwng siya khe nini existence tamo tong sini ba. Kwmai thangkha ble, kwmai thangkha chini ha sekjakha. Oroni mul somosya chwng jotono si kok simi kotor kotor sao. Aswk itihas bo salaina nangya. Baksa hwnkhe bui boi swijak no chwngno nutuklai. Nokni jaga ma kha bo Tipra hin swijak. Omo twi hai, ang waisa ma sa. Rajmala ani thani bo tongo. Rajmala ni kok salai. Chini Rajmala, chini Rajmala, Rajmala ni sabo se. Bole bwswk soi swi gwnang hai. Okay, right. Bajar kisa poito mano chini. Laibumani. Phiya bo joto soi ya. Ang bo ani Rajmala no kuno Bangladesh no tabi bikhlai. Hingke lutuk ni chwng bobo soi tamo. Tangwi thansa wngmaya abo uansukmani jora phaikhe. Chwng chini choba oro tini hoito kaisa chukti ni bisingtwi chwng phai sokphaikha. Chukti ni kok mani sajak oro chini borok gwnang Secretary General sai thangkha. Bono bahai khe baglainai tamo uansuklai se tamo tong. Aborokno ang thangya. Kwbangma no tongo. Abo chwng tumung thansa khe bwchaya hwnkhe abo bo haino hai wngnai. This is the land of agreement hinwi jaga tabuk hai. This Tripura. Chukti ni bisingtwi no old land, agreement ni bisingtwi no India bai hai. We are not Indian hai. Okay. 1949 simi chwng Indian bo sina. Hai diba? Aphuru isi chukti, instrument of accession, merger agreement, APTF, TNP, kwbangma chukti oro wngkha. Chukti bai chukti, chukti bai chukti. Chukti ni bisingtwi bono phaikha chwng uansuk. Yachakhe no government no ang hambai rwo. Central government as well as the state government yachak. Peace khakchangwi tongnani hwnwi. Phiya bai peace khakchangwi tongnani hwnwi tamo na? Chwngno bwswk yachagwi nakha ba? Chini borok le bwswk yachakha ba hai? Ang o kok se sanai. The first step of peace is acceptance in letter and script. Okay, letter o simi swikha, government swikha, gosi nakha hinwi soi rwlaikha. Phiya ba bo bwkha bai gosi naiya khe kok chukti tangwi ba hai hai ya de. Kok da bujikha ni. Bwkha bai ang bono khakchangma rinai. Santi khe tonglainani hinwi bo bwkha bai yachak khai obo bo haino hai suja kok. Phiya ba chwng yakariya kaisa ni kok. Chini choba o jaga o, o jaga ses ya. Success and failure ni kok sai thangkha khai chini. Chini Secretary General D Ongthai. Success is not the final and failure is not a fatal, ani kok. Success wngkha, okay, chwng porikhe porikhe lekha pori class by class pass khai thango. Tei riba na, kun jaga successful bo wngo, aro se jaga le, teisa bwchai rilai na, teisa pori le, teisa porikhe rilai. Ha? Biya diba? So success is not the final. Failure bo abo ekdom kirima singsa danger emon kono manwi ya. Phiya ba nini khatungmani, nini uansukmani o phan, nini courage, that is the one finally it will be counted. Bo se lekhajaknai. Hwnkhe boni bagwino ang to tamo sanai jora bai kha kha. Including my family, my village, saimanya, o jaga, o jaga, oro tini oro malai nung, ang kok sana se muchungya. Masa masa tei kok salai malainani, abo kok salaina aswk muchung. Kok tamo salainani. Chwng joto no bujijak hai se, aswk kok salainani bo nai. Bahai tonglai, bahai chalai, bahai tonglainani nini bwsa bwtwi bahai tong. Chini bwsa bwtwino masa phano kok khnari maya nang hinwi ang uansukha. Including my family. Chini bwsarok bo halogo tong, bo bwtwi thachi bo sai nang, oro kwbangma no kok sajak kha. Chini nok nukhung buma rokni kok sajak kha, buma rokno belai hambai rw. Buma rokni choba no bo ang nukha hai, chwng norokno nai no tong. Bujikha, obo tini Rajnagar, o Bangla hao tei kisa Rajnagar tong. Ang khe o Rajnagar ni o Rajnagar bung phanjak abo hinwi uansuk tongo. O Sylhet o Srimongol o Rajnagar thana tongo. Totong kwrwi kaisa tongo. Moulvi Bazar ni under o Rajnagar. Abo ang khai to agi to chini hama abo bo. Aphuru ni jora to Rajnagar. Bo tei tei wngkha chini kole kok ya se abo. Chwngno dongso ses khaina bagwi tabokni ani kami Twi Chingrambari ADC village Konikok. Twi Chingrambari se hinwi nai bwle. Twi ching phano hindi, twi haching phano hindi. Bari le boron sobai kasa ise. Sabo swi do bari no. Tabok khai ADC village ma jaga Twi Chingrambari ADC committee si. Ar ADC siya. Twi Chingrambari village committee, ADC kibili na. ADC area no general khainani paikha. Chwng uansukmani jora phaikha. Pramod Nagar bo tamnai TNP ni chukti ni bisingtwi ST seat tongmani abo general wngkha. Politics ni bo ang tini sana muchungya, just information. Chwngno bwtwi khe pairinani, o dophano bwtwi Dislocate khai chwngno chekha bikha khai sinani obono nini ani Jamatia Reang ADC himani bo abono bini kok ahai bini bono chwngno bubuk bwkha cherwi boi sima bo ahaino. Tamnai Jamatia from Tripura, Jamatia from, tamnai, Reang from Tripura, Debbarma from Tripura. Apni boi chikon chikon se abono pori aswk bo se chini borok rok pori nai kosom lai tongo hai. Abono sina bagwi chini agini borok rok sao. Gyan orjonni bagwi o bokhorok thaitani aro se phan hini hinjago. Bura buri narwkno buku thanglai se. Chwng swijak ya likhito rok kwrwi ebong ostitto tongna bagwi swinani nango, sahityo, sahityo chorcha bo nango, kwrwi swi bo kaisa koi mano. Chwng swi langsa kaisa tongma maya. Boni bagwi chwng uansukwi chwng chonglaina nangkha, chini identity tamo wngnai. Okay, right, chwng identity ni crisis ni kok sao. Hey, we are facing identity crisis. Ha? Chwng ekdom survive wngwi uanakha, thansa kwrwi wnglaikha, thansa bahai khe phainai. Bo jaga kebengmung tong, abo se uansukha. Oro rajniti bagwi chwng kheio, obo tei abo se chongni. Rajniti bai tei mwthangjakya, phiyaba rajniti ma khainai. Chini dabi no adai khainai mani nwng ang twi tongnai rajniti kunu kichu ya. Bo IPFT kormo hai oro bulai tongo hai se ang sio. Tabuk bwkha tei oro kwthalaiya tongo hai. Chwng aboni urdhwe tongwi samung tangna nangnai chwng joto. Boni urdhwe tongwi samung tangkhe oro ang obono no sana muchungo. Tamo kwchak tamo ang kwchakni bwslai ya de. Ani ba kwchak khaio hai se. Oro o kahini no ang sana bo phaiya. Onek kisu wngkha. Sumonto para no to sibani tabuk. Agi siya bo wngkha. Kaisa somaj bad, soba bad, omo hai jat para, isolated kaisa kami hai. Norok thangnai phaidi, himwi phaidi, anaro 35 bosorni pore ang tamo phai nuk phaikha. Abini haino ma tongo, kisa naithok naithok khe sajak laikha, pori laikha, kaisa kisu English salaikha, eba emon change tubui phaikha ang nukya. Tamo change tukha, tamo change nukya bwle. Tamo jaga drugs jaga, cherai rok bo khnaya, bike samlaio. O jaga ni simi si change ni hino, jani jani nok nukhung, maya khai chwng tongo, phaidi chubanai hai chwng. Drugs no mwthagwi rimano hai chwng. Chwng tongo boni bagwi. Phaidi norok buma bupha sabo drugs sabo tamo tamo nainai. Ebong abo dongso khaina bagwi bini ukulgo sabo tong kena tongo. Chwngno dongso khaina bagwi aswk bosor chwngno bangwi thogwi tu khainai rok. Chini neta rok bo kwbangma no tongo. Kaisa ang sama hai. O twi singram bari bono khaikha nini rutukya rok. Bujikha de? Chwngno disturb khe hinai rok borok uansukya, haikhe chwng uansuklaiya. Chini cherai rokni dongsoni yak khe bahai khe save khainani. Success failure ni kok to sakano, chwngni je success chukti o swijak kwrwi ba, chwng abono sana bo khaiya. Chwng kisa se khaimano, takhuk tei bukhurok. Samung kwbangma tongmani no. Tangwi bwswk pai thangkha aboni bagwi chwng tongo. Aswk bekha khaina nang thangkha. Joto sak bai sak chayani bagwi, thansa kwrwini bagwi, uansukmani khelaimani bagwi, uansukmani sokyani bagwi, enemy bo tini bwswk pai kha. Phiyaba silaini o choba hwnkhe kwrwi kha. Silaini bagwi bo teibo choba tongkha. Chini jotoni langma no kaisa kaisa chobani langma. Nini nok nukhung, nini bwsa bwtwi, nini amchai, nini kamini bagwi tongo. Tamokhe thansa nango, nwng sabo tamo abo se sinidi. Nwng sabo tamo sinai uansukna nangsinai. Tini chwng tini borok hinwi sana tongo. Borok tini nai onek kisu no chwng chini kothoma. Samung bo tongo, khabo khlaikha, subo sikha, aswk no hai. Tini Assam ni borok rok 60 to 70 lakhs tini Boro people tongo. Boro Dimasa, Boro Kachari, tongya diba? Tongya. Chwng tumung chini identity ni kokno sanani sai thang bangkai, sanani bangkai, chwng borokno bahai khe yakarnai, bo borokno chwng bahai nai. We have to include them also even from the Burma, Bangladesh. Jotono khobwino chini identity no thik ma khainai. Norok sikam rokni kok si. Sikam rok tabuk o ha swngcharo survive tei existence ni kok salai le. Survive tei existence tongnani bagwi thansa nangnai, borok kotor nangnai. Tei diba kaisa kwrwi bai borok thani. Chwng khai mwsanani bagwi maya wngnani bijagwi chikon chikon kajaio. Abo wngkha NLFT ni kothoma. Tabuk wngwi tongo. Jut nini khna tongwi tabuk Mizo rok jut, tabuk Assam, nini to aro tongnai, Burma tongnai, bebak jagani borok thansa. Jut people, we are Jut people, America thani, Canada thani, bebak jaga borok thansa. Kotor kaisa dopha, chwngbo kaisa kotor dopha tongmani. Chini Koch takhuk bo thangnai de, kwmai thangnai de, chehara nukkhai norok rok si si abo bo chini dopha ni. Hajong tajong no thangnai de, abo tei o borok ni kono chehara kwrwi. Kok to kwrwi kheno kwrwi kha, chehara chini paikha tabuk. Abo hai dopha kotor kaisa hayung kotor no twi chwng chini ha kaisa sadin sabumo to tongo. Tabuk khe teibo se. Nwng kaisa dopha wngnani haiya. Je dopha bini nijiswo son gwnang je dopha, o son tei hwnwi hwnlaimani Tipra bisi abo bo kwmai thangkha. Tini o kokno ang sana thangya. Phiya ba revive wngkha, bahai khe wngkha hwnwi bo tongo kothoma abono ang sana thangya. Abo baksa baksa sao, o ba NLFT ni sibla 22 tarik December ba, atwi sanai bo tongo. Chini sikhito rok bisi, doctor rok. Chwng bo jaga kwlaikha, bo jaga tamkha, takhuk tei bukhuk rok uansuknani jora phaikha. Hwnkhe ang aswk kok koloknani thangya, chwng belai no kha khamlaijak hai, ani pal kwbangmano oro tini ang kiphilwi tubuphaimani. Chobao chwng dopha tei hano hamjakmani khuksa bai se thangma. Ani bektigoto wngkha khe thana bo nangya, namo nangya. Phiya ba 100 bosorni ulo ba 50 bosorni ulo tamo kisa uansukjak. Aswk bagwi thangjago. Tini ani sak chalai oro kwbangma tongo, oro hoito tongna khanai tongna hai. Borok hai khe tongma hwn bwna. Ani bihik bwsa bo tongo, ang no just information, ani amchaini borok no. Ani bo tongo bihik bwsa, phiya ba borok sobai jaya korai. Sakha norokno twi phunuknai sobai. Belai khe hambai tabukni bagwi Kaitor. Ang bo o motha o khai no kaisa jaga jaga. Hwnkhe obono omo hwnkhe norokni chubachu nango, chwng le baknai rok ya, chwng khaknai rok ya, chwng swbainai rok ya, chwng swbana swnam, swnamnai bo chesta naikha. Thansa chwng khainani nai, thansa khainai khomta bo aswk wngkha, o kok bo ang thangkha. Phiya chwng le jotoni thongaro thang mwrwk tongma ya na? Mano de, abo to sombhob ya. Rom narwknai le, oro walai le tongo. Motha bai tamnai IPFT bo, IPFT sak bai, borok bai IPFT. Oro sak bai sak walai tongo, oro bulai tongo. Obo khibai ya se. Political bai nwng nini dophano tei mwthang simi ya. Phiya ba political khainani nangnai. Nini dophano mwthangnai just political khaidi, uansuk sabo khe bulai nini. Phiya ba kok. Chwng silai yakarwi di phaimano, chwng chini uansukmano kebo nahai manya. Chwng ano bwtharma paidi. Oro aswk kwbangma borokno bwtharma paidi hai chwng. Aswk bai nwng nini dopha mwthangjaknai hinwi hai. Guarantee ni sai. Boni bagwi takhuk tei bukhuk rok tini oro mannani kok sakha khe chwng tongthogo na, jotono mannani project phainai, chini project no bo bagainai, chini first priority no je thwi thangnai nukhungno chwng kisa misa rwui de khakchang rimano. Aswk sudu borok ya, samung tanai bukur bujak. Dukhu manjak, jelo klaijak, mungsa kwrwi khe atwi hai kwbangma bosor bosor jelo hap thanai, 24 bosor, 25 bosor jelo tongo. Bwtwi rokno chwng phiyokna nai. Police case, court case khlaijak rokni list kebo ni tongkhai ridi, NLFT ni, in the name of NLFT. NLFT related, chini movement related case rok kebo tongkhai, abo chwng joto no chwng kebo mwsa maya wngya. Mwsani phano tongkhai abo case khlai khe riphai. Chwng o case rokno tangpai kwchar khainai chwng khakchangwi je kwthang tongnai rok chwng bwskango bahai khe samung tangma lainani abono chwng uansukgo. Hinkhe obono kok haiya je o thwinai rok simi si manai potai rok maya, abtwini kunu kok ya. Tini o jaga o sabo tikino tikiya thaising sai thangkha. Chwng jara tikiya phano boni bagwi chini uansukmani tongo. Oro hoito oro recycle hinwi tongo, wainwi ba baksa waitham rok phano omo hai restock kanai rok tongo. Chini bisingo ul swkang phailaijak ni bagwi baksa restock mana kusuma ba baksa tisalaijak. Baksa rang rwdi phano hatani nailaijago, do manani bagwi phano wngkhana. Phiya ba bo rang rwi si mano hwnkhe bo manani. Abo ta, ang khe ulta wngjago. 30,000, 50,000 rok khe ano bo tikiri di hinwi raijak rang rilaijak phone musurok khalai. Chwng khoksa rang phano kebo ni thani saiya. Chini samungo chwng mayungno baksa jephuru rohoro, bong chanani bagwi kisa langthani janija, aswk se hinsao, talsa talnwini bagwi. Aboni bagwi chwng keboni thani NRA ni rang naiya. Phiyaba omo hai kothoma, gothona wngjak. Boni bagwi ang sanai, norokni o uansukmani khini. Kebo rang rina nangya, chini system twi chwng cholinai. Abo hai riwi tongkha hwnkhai phirogwi nabai. Phirogwi nani ni kok hai. Tikiri dikhu ari dikhu je rang rinai rok. Kothoma tongo ma. Hingke joro oro kha bainani walainani mungsa kwrwijak. Government ni aro chini je list tongo, 523 chini tongo. Hingke tei list chwng bihebo mani atwi tongo, puila puila o bihai rok na. Aborokno chwng jotono tikirinani bagwi chwng chesta khlai. Tini khai to kaham kaisa tini kaisa pho manai, tei diba abo rogo norok bwkha chalai. Chwng borokni bagwi bo chini hoite chwng bwtwi tei chwng chubai mano abo chwng khainai chini package bai. Hingke abo hai oro kwbangma no abo hai wnglai tongo sondeho, mane bwkha tamo no tamo sono mannani manwi je tongthokmani slai riwi tongthokmani teibo tongthokgo bo hai. Chwng bo rinai no muchungo, abo to chwng to naisinai, norok chongnai no, o 250 koti norok khe tabuk, ei, nai gari kao, hai paio, ei si, hinai. Khoksa rang phano ahai no nai miya. Nai miya, chini bumungwi chini kebo khoksa rang nai miya. Abo joto dophani bagwi kaisa system tei project twi se thana, abo norok nang sapai. So norok confuse tang di, ang belai kheno kha tongo, belai kheno tongthogo, tini oro malai mani ani oro ma pha takhuk bukhuk soman kwbang borok tongo, jai Dimasa ani nano phaio kwbangma tongbaio, so phairok tongo o jaga o hai. Phiyaba phaidi thansa wngdi, hamyano kebengdi. Bahai khe save khainani uansukdi. Chwng kanisa kani phano jaga o ta phaima dum na asa kablai kisisa se chwng phaimani. Tebo khlainani tongmani. Chwng thansa wngya chini, chwng chini somosano chwng sinani nangnai tabuk. O chini somosano bui kebo solve khe rwdi. Chwng bai chwngno somosya tongkha, chwng solve khaimanino chwng tabuk ah jaga jaga no khlai tongo. So, phaidi uansuk laidi, chwng sabo tamo, thansa wngnani naidi, kubui tamo abono sini, kubui norokno phiyoknai. Hamjakmani bisingtwi khakchangma phainai, khakchangmani bisingtwi thansa phainai, o thansa no mwthangnai, tai bono kwplai bo khainai. Paithago haino hai ang jotono yachago tei hambai rwo ani tang logi songrok joto tini oro joto kok saimanya teibo norok kok khna khna tongo. Chwng abo hai jora nani abo malai lainai, malai kok salainai abo se joto tei kotor. Ang khakchanggo norok bai tini abo hai jora Kaitor khlai rwma bagwi Kaitorno se belai belai hambai. Norokni bagwi surina sara rok mungsa khainani. Hambai, jotono kaham tongdi, kwrwnglai tongdi, kaisa tei kaisa hamjaklai. Buma bupha takhuk bukhuk bono kwrwnglaiya, malailaiya tongo, ang belai khe kha kha. Ani nok nukhungo bono. Bujikha? Bo jaga kwlaikha, bo jaga sokha tamo kha ang saimanya. Chini dopha rok bwtwiyo tong ang saimanya. Kwrwnglaiya bwle kaisa tei kaisa thanglaiya phailaiya bwle jat jat tongthokhe tonglai tei bono chwng nini. Please, ang koinai norok kwrwnglai. Kwrwnglai hamjak. Hambai.